Мен халас улугар мая селени тигер каталлык огочат эстетической кине огону чатыры булбакка орта саста хунна кыржагас жону бальне үнкүге сыгырын керегетен арьерге белем. Борабилге гытылды быт каталлык спортивной бальне үнкүге агас республикатағы күрәға әдеректен эменегер тие үнкүгіттері маяға түмтті. Быйыл сөргүтүлден 200 түгілін ыдыллар кыталык бальны үнкү турнира бастыгы хардыларын оңырор оголыктан сағаланна. Чурапчыттан чагыл үнкү коллектива, Усалдын Боргонуттан Виктория Данс, Жукускайттан Санрайз, Тетим Надежда, Мәңі Хаңаластан Төхтүр искусство сколатын, Аллара Бестеяқтан Тетим, Маяттан кыталык итилләтчілері барыды хэттон 5 пара көн көрістілер. Беге үшін күні күләзі бет. Онна бұл парнайға басқыместен алдығы, соловыдығар екіс. Күн екі саңарғар Улахан жаңға хобби класс түхімаға ғытылынна. Онтон салғы бұлыргы бәліні үнкілерге күрәққа 11 коллективтан 5-ен сәтті пара түет сағынан паркетка тағыста. Манна балығынянан 5-ендін үйе састақтар күтталылар. Оларен самай аға састақтар ағуанна ақтарда бағылар. Бүгінгі конкурсқа үрдәк, күстәк, үнкі күттер келбеттер, бе хас бұтыр әлбәқпет екі зақуадынан келін күрәқті әйіп жабыд. Қам барыр көйін кейсәбіт. Ты серигар спортивной бальной үнкүйнік еңнік тархаппыт Михаил Сивцев ағаяқ сыллағыда көйі вальсы бұрайығы сағалан білеген бүкөрің бәетін местетін сүгірі әтшілерін болыла. Бұл шылақсын айым бальной үнкүйге, оны спортивной бальной үнкүйге семинар етіп өткен, оны чисті бары бағылақтар келенлер, саңа сонымлары, саңа информациялары ұлалылар, оны шылақсын айы вальс победі өткен. Баға барын, сүхуяқ ойарын тұхары үнкүйіні бағылырға күйіқтар білеген бағылыра, қая бағар кейеқа чөрілоққа керей кетігір сыстарға түхі болар. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Сыпатик Виднията, Мен Қанлас.